Fro un den Här Justizminister. Mir hunn an eiser Verfassung den Artikel 91, dee kloer seet, E Riichter kann net géint säi Wëlle versat ginn. Dat ass e wichtege Prinzip am Rechtsstaat, well mer eis jo eens sinn, dat e Riichter, dee vläicht onbequem ass oder Saache esou geréiert, wéi et verschiddene Leit vläicht net gefält, net däerf vun deem Poste ewechgeholl ginn. D'Justiz muss onofhängeg sinn. An dozou gehéiert dann och, datt e Riichter net ka géint säi Wëlle versat ginn. Elo ass et awer esou, datt mer hei 2012, déi Majoritéit vun deemools, e Gesetz gestëmmt huet, wat dat Prinzip a Fro gestallt huet. A kuerz drop ass eng Proposition de loi gemaach ginn hei am Parlament, fir dat erëm ze redresséieren an de Respekt virun deem Prinzip erëm soll hierstellen. An deen Deputéierten, dee Kolleeg vun eis, deen dat deemools déposéiert huet, dat Gesetz, ass haut de Justizminister. Dofir, dofir ass elo festzestellen, datt awer zënter datt déi nei Regierung un der Muecht ass, an deem Dossier sech nach net vill beweegt huet. Ech sinn awer elo gewuer ginn, datt de Conseil d'État dat Gesetz oder déi Proposition de loi anscheinend gëschter aviséiert huet. Fir eis ass et wichteg, och well déi Saach international contestéiert ass an net nëmmen hei am Land. Mir haten Interventioune vum Conseil consultatif des juges européens, Mir haten d'Association européenne des magistrats, déi alleguer hir Suerge matgedeelt hunn an d'Regierung an deem Sënn ugeschriwwen huet, hunn, dat déi Anomalie, wéi mer se hei zu Lëtzebuerg hunn, wat d'Onofhängegkeet vun der Justiz am Abléck concernéiert, wéi déi dat betrëfft, dat dat soll redresséiert ginn. Duerfir ass et an eisen Ae wichteg, datt där do Fro och an eise parlamentareschen Aarbechten eng Prioritéit zoukënnt an dat mat deem néidegen, och politesche Wëllen déi Fro ugaange gëtt, fir dat mer erëm komplett d'Onofhängegkeet vun de Riichter hei am Land kréien. Meng Fro un den Här Justizminister, dee sech jo wierklech an der Vergaangenheet och ëm dësen Dossier verdéngt gemaach huet, ass also, Wéi stellt sech elo d'Regierung zu dëser Fro? D'Regierung selwer als Verfassungsorgan huet nach net Stellung bezunn. Dofir wéilt ech vun der Regierung wëssen, Wéi stellt sech den Här Justizminister elo zu där do Problematik? An notamment ass och festzehalen, datt bis elo de Justizminister et vläicht nach net gemaach hat, well de Parquet kritesch war. Merci, Här President. Ech wëll d'Fro, déi den honorabelen Här Kartheiser gestallt huet, vläicht och aus engem anere Bléckwénkel beäntwerten. D'Fro, déi den Här Kartheiser stellt, ausgehend vun enger Proposition de loi, ass eigentlech als éischt un d'Chamber selwer geriicht. Et läit eng Proposition de loi um Rôle vun der Chamber. Déi Proposition de loi ass zënter gëschter vum Statsrot aviséiert, mat e puer kritesche Remarken, awer trotzdeem favorabel an der Konklusioun par rapport zum proposéierten Text, mat enger ganz klenger textueller Modifikatioun. An d'Chamber selwer, an hirer Souveränitéit an am Respekt vun der Gewaltentrennung, decidéiert selwer, ob si déi Proposition de loi an den nächste Wochen a Méint an der Chamber virubréngt oder net, elo wou se aviséiert ass. Meng Meenung zu der Problematik huet och net geännert. Déi Proposition de loi, déi ech deemools déposéiert hunn, déi ass och net zeréckgaangen op eng Initiativ, déi ech als eng reng perséinlech géing qualifizéieren, mee se ass zeréckgaangen op eng Diskussioun an der Commission juridique. wou mer mam Groupement des magistrats eis iwwert déi dote prezis Fro ënnerhalen hunn, an et gouf an der Commission juridique queesch duerch d'Parteien eng Unanimitéit, fir genee dat doten ze maachen. Well awer vun der Majoritéitssäit deemools keng Initiativ do komm ass, fir dat doten ëmzesetzen, ech mech gutt kann erënneren, ech soen dat, andeems ech den Här Roth kucken, deen deemools d'Kommissioun presidéiert huet, dann hate mer dat virum Summer diskutéiert a mer hunn eigentlech versprach gehat, direkt bei der Rentrée géinge mer als Gesamtkommissioun en Text proposéieren. Well dat dunn net geschitt ass, hunn ech mer erlaabt, en Text selwer ze initiéieren, deen awer am Fong nëmmen erëmgëtt, wat d'Kommissioun an hirer, net Majoritéit, mee an hirer Unanimitéit zeréckbehalen huet. Ech denken also, dass dat an dësem Parlament keng parteipolitesch Fro méi ass. Et gouf Eenheet op där doter Fro. Et kann ee gedeelter Meenung driwwer sinn, et gëtt es dofir an dogéint, et ass keng schwaarz-wäiss Diskussioun, mee d'Chamber war deemools der Meenung, eestëmmeg, fir op deen dote Wee ze goen. Ech géing also perséinlech dovun ausgoen, dass wann an der Chamber déi Initiativ elo, wou se aviséiert ass, géing opgegraff ginn, dass et keng Schwieregkeet dierft duerstellen, déi dote Fro och weiderhin an der Eestëmmegkeet hei ze verabschieden. Géing dat net geschéien, wier ech als Justizminister der Meenung, dass et do eng Fro gëtt, déi ze klären ass, an ech wier dann encouragéiert, fir dat an engem Projet de loi oder am Kader vun engem anere Projet de loi mat dran eranzehuelen. Ech hunn och. virun enger Woch eng Entrevue gehat mam nei forméierte Groupement des Magistrats, eng ganz konstruktiv Reunioun. Déi dote Fro ass fir si nach ëmmer eng ganz wichteg. A wann d'Chamber d'Proposition de loi, déi elo aviséiert ass, virubréngt, brauch d'Regierung keng Initiativ ze huelen. An ech ginn och dovun aus, sollt dat net de Fall sinn, wäert d'Regierung eng Initiativ huelen, esou wéi se dat mam Groupement des Magistrats beschwat huet. Mee an der Logik vun der Saach, géing ech mengen, wier de Ball elo bei der Chamber, fir déi aviséiert Proposition de loi virunzebréngen. Ech denken, dat wier Eestëmmegkeet och heibanne fir op dee Wee ze goen.